No nii, vlog number 4 ja te nagu näete, siin on kõik väga ilus, sellepärast, et meil on hetkel siuke salajana projekt käsil, mida te näete varsti siis Keeptrepi YouTube kanalil, märksõna pelmeenid. Ja ega muud ei olegi, kui et anname siis teabe punkti edasi Miikalile, kes siis läheb filmib patuudi peal hullamist. Ja tere hommikust, Miikal siin pool. Nagu te näha võite, siin on mingi võtte pooleli, tegime tõsist filmimist teile siin, aga täna läheme meie Tartusse, nii et tulge minuga kaasa. Ja Koplis läks meil veidi kiireks, aga me saime asjad pakitud ja oleme juba teel siis Lõuna-Eestisse. Baltjaamas ootab meid Roman ja Tartus juba ootab meid Kert Salve, nii et mis me ikka pikalt jutustame, et paneme aja kiiremalt käima. Hashtag sponsor maksab kinni mu laagrid. Joossa! Dobre jutra! Dobre jutra! Ja siin on meil siis härra Rondaat, kellega me läheme patuudi jammile. Ho, ho, ho! Merry Gucci-mas! Oh, what? What? Give me some, give me some. Oh, hea, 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 päike paistab, ilm on soe. Jah, just nii. Näite meile, kus süüa saab. Kuhu me lähme? Me jõudsime Fästersisse, võtame söögi ampsuud ja siis on energiat palju, et minna saltosi tegema. Ja tundub, et mõistus on vaikselt valmis saltodeks, nii et me võtame teid kaasa visa halli, nii et läki ja teleporteerume. Teeme paar trikki, nagu me oleme patuudiga möllama. Oh my god! Nii, me oleme nende kahe kutiga jõudnud siis visa halli. Kõik visa hinged on siin juba. Lähme vaatame, mis värk täna toimub siin. Lego! Jaa, ma olen kõik. Lähme teeme soojenduseks siis jõusaali. Lähme tõmbame piitsat punni naiste jooks. Oid kiivikas! Haudu Rondaat ja mulle just anti õppetundjad graatsiliselt. Jee, Salve tegi just sideflip ära ja ma olen topelt-top ära altoor. Kompliit. No nii, ja Kert Salve võits lõpuks munad pihku ja teeb backi siin pasja peal ära. Nii kloos. Ootan teen ühe veel toi. Oh. Ma napsan! New learn. Stunnen, stunnen. Üli hea. Oi! Jo, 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 jo! Jo! Nii vajala. Jo! Okei. Oh, mis asja? Oh, oi! Tee sealt ka fulli. Tule! Oh, oi! Täna ma tutvustan teile innovaatilist toodet Keeptrepi käepael. See annab teie hüppele vähemalt 10 hobujõudu juurde. Ja nüüd ma tõestan seda teile. Praegu ma teen ilma käepaelata saltot. Nagu näha, sooritus oli väga kesine. Aga nüüd, kui te aktiveerite käepaela, see paab teie vere kiiremini liikuma ja hüppevõime palju suuremaks. Ja vaadake nüüd. Uskumatu sooritus. Ja kui te paate kaks käepaela, siis hüppate peagu lakke välja. Nii et, oske nüüd. Ja mis selle trikki nimi oli? Thank you.
nii käib üks õige sideflip. Ma arvan, et me peaks ka proovima sideflipi. Joo, tee enu esimene side! Backflip! Seal on siis overhype trikke tegemas meie Eesti parim trikker. 4 gainerit. What? No nii, ja täna me proovime siis midagi uut. Ma proovin teha beatboxi ja saltad samal ajal. Let's go! Vaat, need on siin Eesti championid pingpongis. Tublid poisid. Pakka tähda. Reesu. Ma tundan tähda. Ja proovime siis veel midagi muud. Me saime palli laenuks ja teeme siukest asja. No nii, meie sessioon siin visahallis hakkab läbi saama, aga teeme veel kiire patuudi hüpped ja siis läheme Tartu peale möllama. Oi, vaks see! Oi! No nii, ja meil on Kevin, kes pole kunagi tagurpidi saltut teinud, aga nüüd on õige aeg teha talle, nii et pann pöidu püsti ja ta teeb ära selle. Jebooi! No nii, rahvas, pange like, kui te oskate backflipi ja pange like, kui te ei oska backflipi. Patuudid on kokku pakitud, session sai ametlikult läbi ja me läheme nüüd väliparki ja siis võibolla ka siseparki. Lendame. Kert Salva hakkab bängerit sendima. Send bängers ja me teeme teile ka backflipi õpetuse. Stay tuned. No nii, ja me panime siis asjad siia lukku taha ja tuleb välja, et ka tõukeratas saab lukku panna. Nüüd on kõik turvalised siin hoiul ja me lähme ostame poodi. Mida me teeme? Lähme ostame poodi. Lähme ostame poodi, okei, okay, tõi. No nii, oleme siis jõudnud siia väli skateparki. On ju, Mikael? Jah. Nii. Oh my god. Jah. See on nii tore. Jah. Mis sa arvad, kas Kert Salvel peaks juba sponsor olema? Ma arvataks viimane aeg. Päeva alustuseks tegi Kert soojenduseks siit banaanis backflipi, aga nüüd ta proovib backflipi koos vipiga. Jah, või lego tal! Joo! Oi! Joo! Joo, siis on real big air. Big Gale 2017! Tricking in the skatepark, uus olimpiaala. Ma ei tea, kas siin kaamerast on näha, aga meil hakkas siin just lund sadama, nii et häid jõule! Mida fuck, mentor just? Ты бальку спрагиба проход, а прогиб кидай! Аллах Акбар! Aga õnneks on Tartus ka sisepark, nii et lähme sinna hoopis. Full street boys! Tundub, et Tartus on kõvasti street spotte, nii et tuleb veel sooja ilmaga siia tagasi tulla. Tartu, heade mõtete linn! Tšau! Ma olen hea mõte. Tõukeratturid siis tulevad meil varsti väiksed tõukeratturid ja tšau siis. Oot, mu isa vaatab seda videot. Tšau, emme! Ma olen telekas! Vaata! Meil on siin proo barista Kaspar. Ma vaatsin tolle challenge'i teha siis Kertrep logoga kohvi. Nii et vaatame, kas tol tuleb välja. No nii, kohvipaus siin koos noortega ja siis... Kert Salvega. At Kert Salve. See pole. At overhype. At... Something. Jõudsime siis Tartu sisehalli ja täidame siin ankeete, et see skatepark jääks alles. Nii kõik Tartu poisid, tüdrukud siia ankeeti täitma. Saad ühe korra tasuta sõita. Järgmine päev 14 000 inimest.
trammi. See on jumal hea, oota. Jaa, hakkas meeldima. And you're hooked. Welcome to the club, boy. Näiti pitsin. Kohe tule juurde. Läks just ära. Paanika. Mis juhtus? Kaput. Patareid siit üheks. That's how you do that. Oh shit. Aloo, nice game oli. 10-0. What the pork? No nii, ja Roman peab nüüd minema endale uut autot vaatama. Mis autot sa võtad endale? Honda Civicut. Oh, Honda! Nii et tšauki, tšau Roman. Ai, tšauki. Nice. Session. See you later. Vai Gert lööb mulle õhus plaksu nüüd. Jibuui! Väga ilus! No nii, rahvas, oli siis päev Tartus koos Romani ja Gert Salvega. Session sai ka skateparkis läbi. Ja nüüd tulebki see vlog kokku tõmmata. Rekt! Ja kaks! Manko, tabasite kure. Mis siin sõnnib? Hi, Michael! Haige session oli selle vennaga täitsa lõpp, mis trikke see vend teeb. Kõik sponsorid, palun elistage kiiresti kertsalve@hotmail.com. We're under attack! Ühesõnaga suur respekt sellele vennale, sellesse puhus Soomet räälik, nii et stay tuned. Aga tänaseks on kõik, aitäh, et vaatasite, pange kindlasti likeid, värgid, särgid ja näeme järgmine kord. Mongu kidaiski. Kolm tundi järjest monteerin siin seda vlogi, vlogi, mis iganes, silmad on täiesti krõllis juba, aga pain tähele, et see kord ei ole siis vlogi küsimus, nii et ma mõtlen selle tagant järgi. Ja küsimus on väga lihtne. Kui pikad võiksid olla mu vlogid? See siin on umbes 13 minutit, aga kas te tahate näha rohkem või vähem? Antke teada! Ja alati on oodatud ka kõik kriitika. Öelge, mis see meeldi ja ma saan parandada ennast, arendada ennast ja nii edasi ja nii tagasi. Ja nüüd ma lõpetangi sedasi. Turdai open! Oh, I have my turdai! I have my turdai open!